käsin on suur viiul, ehk õigesti öeldes kontrabass. Musale meeldib ikka öelda, et need kahte pilli eristab vaid see, et kontrabass põleb kauem. Olgu sellega, kuidas on, aga kui teiste ei saada läksid kuugi kontorisse tööle, siis minu isa läks mängima. Otsustasin ka välja uurida, kas see mängimine on päris töö ja kas see on tõesti nii lihtne kui paistab. Minu uurimustöö nimi ongi, kuidas saadakse heaks muusikus. Seatsingi sammud rahvusraamat kogu muusika osakonda. Music empty and touch your harmony. I want to play me some rock. Melody. Just change that classic rock. Praise him and praise him. Praise him and praise him. Praise him and praise him. One man and music's gone. Juhuslikult. Ma lihtsalt avastasin ühel päeval, et mulle meeldib väga laulda. Oh, see oli suhteliselt lihtne. Kodus oli vanematel oli klaver ja isa oli väikest viisi kohaliku orkestri dirigent. Vanaisa oli Tartu Elleri muusikakooli teooriaosakonna juhataja. Siis ema mängis lõdva randmega klaverit, nii-öelda kuulmise järgi. Lihtsalt, ilmselt meil ikka midagi suguvõsas geneetiliselt sellist sobilikku on selle jaoks. Ma olin väike laps, ma olen lasteaia laps. Kui minu isa ehk siis sinu vanaisa, tuli merelt. Mängis pajani. Ma olen teise tuppe, panen ukse kinni, et ma tahan seda pajani mängida. Ma läks, aga siis muidugi lapsed tahtsid minna kuulema, siis ma käisin ukse, aga sa olen muidugi kuulemas. Näh, niimoodi, kui jõudsin põhimõtteliselt taadi ehk siis minu visaalis. Kõrgel pilve pealt alla vaatamas siin kuu, jah kuu, õrnalt paitab ta sinu juukseid ja suusuud, mis muud. Kus ma tahaksin, et siis minulgi oleks võluvõim, mis aitaks nagu kuul. Mul on armastus, sest su naeratus on kuul, nii kuul. Ma austelda nii väga täpselt ei mäleta. Ma mäletan seda, et mulle meeldis väga lauda. Ja 1. septembril ma teatasin kõigile, et ma tahan teile laulda. Laulsin ühe laulu. Me vist just olime lasteaias õppinud see tähestiku laulu. Ja siis kõik kuulasid väga vaikselt. See mõte tekis mul seal selles 1. tunnis. Et ju siis pidi nii olema. Palju siis, ma ei tea, võibolla. 14. eluaastast alates mängin juba kuskil bändides, eks ole, ja nii-öelda olen sellega ka raha teeninud, siis praegusel hetkel võib öelda, et kui on 30, palju siis teeb, 30 mingi 8 aastat teeb, on juba mängitud, siis on ju imelik hakata kuidagi mõtlema, et kas see mulle meeldib või ei meeldi. Et juba seda inertsist juba teen, selles mõttes, et muidugi meeldib, kui on sellised ägedaid projekte ja asju ja praegugi tulen ägeda ürituse proovist, et kogu aeg on midagi, mis on äge ja huvitav. Ma olen hästi häid muusikuid kuulnud tänaval mängimas Stockholmis näiteks või Moskvas. Täiesti tänava muusik ja sa jääd kuulama,
kuidas ta mängib, et kuidas see tase on saavutatud ja ta mängib lihtsalt tänavalt kui ilma käes keegi viskatamas. Kuigi jah, tegelikult visatakse päris palju raha. Ja kuidas heaks muusikaks saadakse? Ikka tahtmine ja harjutamine, töö. Et minu arust on muusika rohkem sport kui sport ise, siis sa pead rohkem harjutama ja ületama seda, et järjest kogu aeg harjutad mingi periood on, kus sa hästi palju oma päevasest ajast pead harjutama lihtsalt. Ja noh, selleks, et see harjutamine tuleks, selleks oma tahtmist. Ja muidugi annet, osad on andekamad, osad vähem andekamad. Aga need, kõik need kolm komponenti peavad seal olema tahtmine, anne ja harjutamine. When things were really humming, come on, let's twist again, like we did last year. Go round and round and up and down we go again. Oh baby, let me know you love me so. Man, twist again, like we did last summer. Come on, let's twist again, like we did last year. Selle uurimiste tulemusena olen ma mõistnud, et minustest ikkagi muusikut ei saa, kuna mul pole püsivust harjutada ja laste muusikakooli ma pole ka jõudnud. Aga võibolla saab minust helimees. Silmak on sinu südame rõõm, puhas rõõm, mis ühendab. Tuleb küll, siit saab crazy raadio. Tava ei.